Chi ve yaˇ-oˬ, naˍ beˍ teˇ maˬ chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teˇ heˍ oˇ yeˬ g'awˬ, nawˬ ve nyi ma hk'aˬ lo taˍ ve oˇ lo ve ce yaˇ-oˬ. Chi pa taw leh nyi ma chi ve, a nyi ve nyi ma hkawˇ chehˇ yeˬ, a nyi ve nyi ma chi tawˇ htaˇ tawˇ yaˇ te chehˇ yeˬ, a nyi ve nyi ma chi tawˇ maˇ shiˍ chi ve haꞈ cawˬ g'a ve ve, a shaꞈ teˇ k'ai ve teˇ ceuˬ g'uˇ kiˬ maˇ cawˬ. Nawˬ hk'aˬ lo dawˇ laˬ liˇ cawˬ lo ve yaˇ-oˬ, nawˬ ve nyi ma cawˬ lo hk'aˬ lo teh taˍ liˇ cawˬ ve yaˇ-oˬ. Chi pa taw leh nyi ma chi ve htaꞈ hk'a nehˉ gu g'a tuˬ, nyi ma chi ve htaꞈ hk'a nehˉ kawˆ tuˬ ngawˬ tuˬ, nyi ma chi ve gu tuˬ, chi ve hk'aˬ htaˇ liˇ teˇ hpawˇ piˇ teˇ hpawˇ ngaˬ chi ve ca leh hk'aˬ htaˇ liˇ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ chehˇ yaˇ-oˬ. A nyi ve awˬ to nyi ma chi ve htaꞈ kuˉ lo gaˇ ve Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ yeˬ. A nyi Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve teˇ g'aˇ g'awˬ, mawˇ hk'aw teˇ g'aˇ g'awˬ, laˇ hk'awꞈ teˇ g'aˇ g'awˬ, laꞈ hkawˇ teˇ g'aˇ g'awˬ, mehˉ hk'aˬ teˇ g'aˇ g'awˬ laꞈ hkawˇ ce. Kawˇneˍhtuˆ liꞈ awˬ hk'aw lo hk'e te leh, a nyi aꞈ tehˉ maˍ laˬ ce-oˬ. Chi pa taw yaˇ nyi, Liꞈ hpu chi ve htaꞈ yuˬ leh, a nyi awˬ to dawˇ ngaw teˇ yanˇ htaˇ, awˬ leh neˇ gaˇ ve nawˬ dawˇ cheˇ g'a tuˬ, Liꞈ hpu chi ve ngaw teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ g'awˬ naˍ paw hpehꞈ chehˇ ve law laˇ, ngaˬ g'awˬ nyi ma shiˍ hpehꞈ chehˇ ve law laˇ, ngaˬ g'awˬ hk'e, ngaˬ g'awˬ laˇ hk'awꞈ hpehꞈ chehˇ ve law laˇ, nawˬ hk'aˇ k'awꞈ na dawˇ g'a gaˇ g'a leh dawˇ cheˇ leh nyi ma kawˆ pa leh, cawˇ yaw hk'a teˇ hpaˍ liˇ yuˬ leh te tuˬ htaꞈ dawˇ law sheˍ yaˇ-oˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ g'a ve dawˇ law sheˍ yaˇ-oˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, chaw teˇ tuˬ awˬ hk'aw lo chaw ve hpaˇ lehˬ, beˬ kiˇ hk'aˬ kehˉ leh cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yaˇ-oˬ. Venˇbaˆ te hkeh jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yaˇ-oˬ. Daꞈ sheˍ awˬ lawn teˇ hpaˍ liˇ yawˇ kuˉ kiˇ maˇ cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yaˇ-oˬ. Hk'e te leh, nyi ma shiˍ tuˬ leh chi hk'e k'oˆ ve ce, a nyi ve awˬ to hk'aw nyi ma shiˍ mehˍ. Mehˉ hk'aˬ leh, naˍ hkawˇ teˇ kuˉ laˇ k'awꞈ teˇ hpaˍ k'oˆ yaˇ ve yaˇ-oˬ. Hpaˇ laˬ-oˬ nyi heˆ-oˬ, hkawehˇ maˇ te ve nyi heˆ, kanˉ te ve a shaꞈ te ve. A nyi ve awˬ shehˍ hpaˇ te ve a miˇ yuˬ cawˬ ve kehˬ cehˬ liˇ maˇ cawˬ. G'aˇ te ve g'aˇ lo, g'aˇ te ve g'aˇ lo te ve, hk'aˬ lo yeˇ liˇ shu ve, hk'aˬ lo yeˇ liˇ shu hk'aˬ yaˇ leh, chaw mawˇ, chaw hkawˇ nawˇ chehˇ ve leh, caˇ dawˇ yaˇ yaˇ kaꞈ a shaꞈ te ve nyi hk'e taw maˇ taˇ te nawˇ ma, g'uˇ leh nyi ma shiˍ tuˬ leh hk'e te tawˇ ve ce. Hk'e te leh, hk'e te pa taw leh a htoꞈ ma awˬ lawn cawˇ laˬ leh tawˇ, hkiˬ kuˉ laˇ k'awꞈ teˇ hpaˍ leh naˍ hkawˇ teˇ hpaˍ, mehˉ hk'aˬ teˇ hpaˍ, hpawˇ laˇ ve yaˇ-oˬ. Yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo la leh ca na ve yaˇ, yawˇ a htoꞈ k'oˆ tuˬ cawˬ laˬ leh te leh, hk'e te leh, yawˇ k'awꞈ k'oˆ ve yaˇ-oˬ, na mehˍ nehˉ teˇ hpaˍ-oˬ, a nyi ve awˬ shehˍ hpaˇ chi ve lehˬ chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve yaˇ-oˬ. Ngaˬ k'oˆ caˇ naˍ maˇ shiˍ, nawˬ k'oˆ caˇ naˍ maˇ shiˍ. A nyi ve awˬ shehˍ hpaˇ chi teˇ hpaˍ yehˇ maˇ g'a hpehꞈ ve-oˬ, hk'aˬ lo yeˇ liˇ shu ve shu hk'a leh maˇ daꞈ leh te leh, leh shu ve hkawˇ caˇ e liˇ yawˇ ce, shu a teˇ daꞈ e liˇ yawˇ ce, a htoꞈ ca kuˉ ca ve ca hk'a liˇ yawˇ ce, hk'e te pa taw leh, nehˉ hkiˬ kuˉ laˇ k'awꞈ naˍ hkawˇ teˇ hpaˍ kanˉ te yaˇ htoꞈ ma ceh te yaˇ yeˇ le laˬ-oˬ. G'uˇ daꞈ ngawˬ laˇ hk'e htoꞈ ma ceh taˇ te, g'uˇ te le g'uˇ yeˬ ce. Hk'e te leh, mehˉ hk'aˬ tuˬ leh, mehˉ hk'aˬ tuˬ leh hk'e k'oˆ le oˇ ve, nyi ma shiˍ-oˬ k'oˆ yeˬ ce, nawˬ ba la ma ngawˬ ve, nawˬ shu ha teh ngawˬ ve ba la ma nuˇ te ve, 4 feet ve teh ngawˬ yaw, nawˬ hk'aˇ k'oˆ na nawˬ ngawˬ ve ba la ma 4 inch shaˍ leh ngawˬ yaw, oˇ hk'e te pa taw leh, hk'a nehˉ dawˇ ngawˬ toˇ loˍ yaw, nawˬ hk'aˇ k'oˆ na ba la ma g'uiˬ shiˍ k'o ngawˬ ceh nawˬ ma oˇ yeˬ ce. A yeˬ g'uˇ yeˬ leh yawˇ nyi ma g'uiˬ nyi naˍ ve yaˇ nyi ma shiˍ hpaˇ, a htoꞈ te leh nyi hk'e k'oˆ yaˇ le, shu g'awˬ awˬ ceh maˇ daꞈ heˆ k'oˆ ceh nawˬ nyi hk'e te leh tawˇ la te yeˬ g'uˇ yeˬ, naˍ hkawˇ liˇ tawˇ leh k'oˆ yeˬ. Yaˇ lu mehˍ, awˬ ceh maˇ lawˬ nawˬ ba la ma hk'aw ngawˬ ve, shu ngawˬ ve 4 feet hk'aw ngawˬ ceh, nawˬ hk'aˇ k'oˆ na ngawˬ ve 3 feet hk'aw ngawˬ ceh, hk'e pa taw leh nawˬ hk'aˇ k'oˆ na te yeˬ maˇ mawˬ sheˍ lawˬ leh k'oˆ ve ce. Hk'e te leh awˬ lehˬ miˇ te leh teˇ g'aˇ piˇ teˇ g'aˇ, teˇ g'aˇ piˇ teˇ g'aˇ te leh awˬ lawn chi teˇ hpaˍ hk'a nehˉ k'oˆ daꞈ ngawˬ meh leh leh k'awꞈ hkiˉ piˇ-oˬ, nyi ma shiˍ hk'aw lo laˇ yoˬ ce. Lehˬ, nyi ma shiˍ, a htoꞈ teˇ ceuˬ te le nyi ma shiˍ hk'aw dawˇ taˉ yeˬ, nyi ma shiˍ hk'aw dawˇ yeˬ, yawˇ mvuhˇ hk'aˬ zuhˆ chehˇ le maˇ mawˬ sheˍ le. Nyi ma shiˍ k'oˆ yeˬ leh, mehˉ shiˍ shiˍ peꞈ ve, mehˉ hk'aˬ chehˇ lo, mehˉ hk'aˬ-oˬ, mvuhˇ htehˇ ve chi ve g'a ca ngawˬ lawˬ mehˍ oˬ leh, yawˇ kuˇ viˉ laˬ piˇ lawˬ ce. Hk'e te mehˉ hk'aˬ nawˉ ca ngawˬ laˬ k'o nawˉ nyi ma shiˍ hk'aw k'oˆ leh, nawˉ ve chi hk'e te chehˇ yeˬ lawˬ ce, nawˬ ngawˬ oˬ leh chi hk'e te leh ngawˬ sheˍ leh k'oˆ htaˇ hk'e te ve te loˬ hehꞈ leh k'oˆ ve, oˇ hk'e te leh ji leh, hkiˬ kuˉ laˇ k'awꞈ teˇ hpaˍ oˇ hk'e te leh te ve ce. Hk'e te awˬ lehˬ miˇ yehˬ teˇ hpaˍ chaꞈ mawˬ tehˉ ma leh teˇ g'aˇ piˇ teˇ g'aˇ, a htoꞈ te leh te yehˬ k'oˆ daꞈ ngawˬ mehˍ leh leh vaˬ nyi ma shiˍ leh, laˇ k'awꞈ te tuˬ le nyi ma shiˍ mehˉ shiˍ chi piˇ laˬ ce. Hkiˬ kuˉ tuˬ k'ai tuˬ le nyi ma shiˍ mehˉ shiˍ chi piˇ laˬ leh, mehˉ hk'aˬ ngawˬ tuˬ le naˍ hkawˇ mvuh tuˬ le mehˉ shiˍ chi te piˇ laˬ yoˬ ce leh. Hk'e te pa taw yaˇ nyi liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo k'oˆ yeˬ leh maˇ k'oˆ laˇ leh, oˇ ve teˇ maˬ heart, Chi ve instruction leh tuˬ G'uiˬsha chi ve teˇ hpaˍ haꞈ awˬ hkiˬ chi teˇ hpaˍ tawˆ g'uiˇ la ve mehˍ. Leh jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ htaꞈ cuˇ leh tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ piˇ leh, a nyi haꞈ k'oˆ maˍ laˬ ve yoˬ leh, a nyi viˉ nyi ma shawˍ awˬ to chi teˇ hpaˍ haꞈ G'uiˬsha chi hk'e te leh k'oˆ maˍ piˇ laˬ sheˍ yaˇ oˬ leh, teˇ maˇ yawˇ k'oˆ ve, nyi ma shiˍ a k'oˆ ve, leh nyi ma shiˍ-oˬ, nawˬ kaˇ sheˍ leh leh hpaˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a nyi na yuˬ leh nawˬ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw kehˬ leh tawˇ laˬ-oˬ. Oˇ hk'e maˇ te ve, luˇ ve, nawˬ ve mehˉ ve law mehˍ, mehˉ ve ve luˇ ve ciˉ ve law k'oˆ leh, nyi ma shiˍ nyi teˇ ceuˬ k'oˆ ve yaˇ. Nyi ma teˇ maˇ k'oˆ ve, nyi ma shiˍ-oˬ, nawˬ ve nyi ma shiˍ chi ve sha tiˇ taˍ leh nawˬ ve nyi ma shiˍ chi ve haꞈ sha leh leh hpaˍ awˬ ceuˬ kehˬ nawˬ ve nyi ma shiˍ chi ve a yiˇ uiˍ jaw mehˍ leh, guard your heart all above else leh awˬ ceuˬ leh leh kehˬ nyi ma shiˍ chi taˍ. Shehˍ leh teˇ maˇ k'oˆ ve, nyi ma shiˍ-oˬ leh, nawˬ a htoꞈ te tuˬ leh leh hpaˍ nawˬ ve nyi ma shiˍ hk'aw dawˇ tawˆ leh nawˬ te yaw, nawˬ a shaꞈ te yaw hk'a, nawˬ ve nyi ma shiˍ hk'a nawˬ g'a sheˍ-oˬ leh chi hk'e k'oˆ ve ceˇ. Hk'e te ve naˍ paw k'oˆ ve leh, naˍ paw nawˇ liˇ naꞈ leh naˍ paw nawˇ liˇ naꞈ na yuˬ hk'a nehˉ shuˍ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ na yuˬ leh nyi ma shiˍ piˇ leh nyi ma shiˍ hk'aw lo kehˬ laˬ leh k'oˆ ve leh, naˍ paw teˇ ceuˬ g'awˬ venˇbaˆ teˇ ceuˬ hk'e maˇ ceh maˇ cawˬ te pa taw leh, naˍ paw ha hk'e maˇ ceh maˇ k'oˆ yaw ve yaw tcuhˍ k'oˆ ve leh, yawˇ g'awˬ hk'e na leh message hk'aw piˇ a te leh ca te maˇ cawˬ te pa taw leh, oˇ ve yawˇ g'awˬ ceh hkehˉ yaw ve yaw. Hk'e te mehˉ hk'aˇ k'oˆ ve, mehˉ hk'aˇ-oˬ leh chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve, nawˬ ve mehˉ hk'aˇ chi ve leh cawˇ yehˬ mawˇ yeˬ chi ve haꞈ sight use taˍ te ve leh hk'a nehˉ focus te laˬ hk'a nehˉ mawˇ laˬ leh, oˇ hk'e te leh k'oˆ ve yaw. Hk'e te ve, nyi biˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, mehˆ g'uˇ suhˍ lo daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hteˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ shaˉ ceh mawˇ k'ai leh k'oˆ ve yaw. Hk'e te, mawˇ k'aw k'oˆ ve, mawˇ k'aw-oˬ ceˇ leh nawˬ ve awˬ bon maˇ cawˬ yeˬ maˇ daꞈ ve tawˇ teˇ hpaˍ haꞈ taˇ yaw leh, luˇ ve shiˉ ve yeˬ tawˇ teˇ hpaˍ haꞈ taˇ yaw leh k'oˆ ve yaw. Hk'e te hk'e k'oˆ ve yaw leh miˇ, daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ haꞈ gu laˬ leh daꞈ ve awˬ hk'aˇ hk'aw lo k'ai, luˇ kiˇ shiˉ kiˇ awˬ hk'aˇ hk'aw lo taˇ k'ai leh, neˇ haiˬ Saˍtanˍ hk'aˇ nawˬ taˇ g'a leh oˇ hk'e te leh k'oˆ ve yaw. Awˬ ceuˬ nyi maˇ hk'aˬ lo gu kiˇ cawˇ law le. Awˬ ceuˬ nyi maˇ hk'aˬ lo gu kiˇ cawˇ law le, yaˇ nyi liꞈ tawˇ hkawˇ chi ve mawˇ teˇ yanˇ htaˇ leh, awˬ ceuˬ nyi maˇ hk'aˬ nehˉ gu kiˇ cawˇ yeˬ ngaˇ mawˇ yeˬ shu haꞈ awˬ peˍ k'oˆ shehˍ hpaˇ law leh laˬ. Awˬ peˍ ve la nyi ma shiˍ yawˇ k'oˆ ve leh, laˬ nehˉ teˇ hpaˍ nehˉ teˇ hpaˍ te maˇ cawˇ law. Naˉ hkeh law oˇ hkeh law nehˉ teˇ hpaˍ a htoꞈ te leh, naˉ hpaˇ te leh venˇbaˆ te yeˬ oˇ yeˬ awˬ leh miˇ gaˬ leh nyi ma shiˍ law ceˇ. Leh nyi ma shiˍ yawˇ hk'aˇ k'awꞈ naˬ te yaˇ leh, te laˬ leh shu a caꞈ k'oˆ yeˬ yaw ceˇ chi pa taw leh, yaˇ nyi a nyi dawˇ ngawˬ cawˇ yeˬ nyi ma shiˍ chi ve dawˇ ngawˬ. A nyi liˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo a chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve hk'aˬ ve teˇ maˇ hk'aw nyi chehˇ naˍ, nyi ma shiˍ hpehꞈ chehˇ ve shaˍ te taˍ mehˍ. Leh a nyi teˇ yehˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ haꞈ ngawˬ ve, a ceh leh ngawˬ jaw. Ngaˬ k'oˆ ve awˬ chi hk'e taw leh teˇ ceuˬ mehˍ awˬ g'uˇ suhˍ yaw. Ngaˬ te ve awˬ chi hk'e taw leh teˇ ceuˬ mehˍ awˬ. Ngaˬ caˇ ve awˬ chi hk'e taw leh teˇ ceuˬ mehˍ awˬ. Leh chi hk'e te liˇ g'a, hk'e te liˇ g'a, hk'e liˇ shu g'awˬ na hk'e taw liˇ k'oˆ liˇ chi hk'e taw gaˇ ve law. Na hk'e taw k'oˆ liˇ chi hk'e taw gaˇ law, chi hk'e taw g'uiˬ ve law. Nyi ma uˉ nawˬ hk'aw lo dawˇ chehˇ ve, baˬ laˬ ma nu yawˇ te laˬ leh shehˍ fiˉ awˬ hk'aw lo nawˬ a shu mawˬ leh nawˬ hk'aˇ k'awꞈ naˬ te fawˬ hiˉ chi shaˍ leh mawˬ chehˇ. Fawˬ hiˉ chi shiˍ ve yoˬ, awˬ nehˬ a g'awˬ maˇ mawˬ haw. Coˬ hpawˇ ngawˬ ve coˬ hpawˇ maˇ gaˇ taˍ haw, coˬ hpawˇ ngawˬ ve coˬ hpawˇ maˇ gaˇ taˍ haw. Hk'e te laˬ 3 feet 4 feet k'oˆ ve yiˇ geh ve lehˬ, taˇ k'oˆ taˇ mehˍ, hk'e puiˉ la k'awꞈ leh, laˇ shiˍ hkawˇ teˇ hpaˍ leh leh faˍ a k'oˍ hpu a k'oˍ naˉ teˇ hpaˍ g'uˇ suhˍ faˉ law mehˍ. Nyi ma a nyi viˉ nyi ma taˍ yeˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ pon g'uˇ yeˬ le, yaˇ nyi kaˉ law hk'aw lo tawˇ paˍ a chi ve ha shuˍ jaˇ yaw. Shuˍ yaˇ bawˬ, nuˬ viˉ keh shuˉ ve ve chaꞈ jaˇ ve yaw. Mawˇ mawˇ yiˍ jaˇ yehˬ. A nyi yaˇ ve, a nu hk'aˬ nehˬ a nu nawˬ ma shu shu te yaˇ leh mawˇ lo shu shu te yaˇ le, maˇ tawˆ yaˇ ceh ceh leh shu yehˬ yaw leh, shaˍ te taˍ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ. A nyi leh te yehˬ teˇ hpaˍ tawˇ g'uˇ yaˇ htoꞈ te maˇ k'oˆ, te yehˬ maˇ k'oˆ, te maˇ k'oˆ, shaˍ te taˍ. A nyi dawˇ nawˬ shu shu hk'e te leh chi hk'e k'oˆ yehˬ hk'e te yaˇ yeˬ. What happen if put me in his shoes? Can you handle it? Nawˬ shu a k'oˆ yaˇ yeˬ, ngaˬ shu a k'oˆ yaˇ yeˬ. What happen if I put in his shoes? Hk'e te yawˇ ngaˬ ha oˇ hk'e k'oˆ ve, ngaˬ yuˬ ciˇ g'aˇ awˬ laˬ. Leh kanˉ te yaˇ yaw chi teˇ hpaˍ hkawehˇ te law le. Leh k'oˆ yaˇ yaw chi teˇ hpaˍ hkawehˇ te law le. Uˉ ve haꞈ hk'aˬ nehˬ shaˍ te taˍ leh dawˇ nawˬ piˇ nawˬ tehꞈ shu a k'oˆ tuˬ le, a nyi k'oˆ kiˬ k'oˆ cawˇ te leh, k'oˆ cawˇ yaw leh, hk'e ve hk'a cawˇ hk'a hk'a tawˇ hk'a k'oˆ yeˬ leh leh pa teˇ hpaˍ, a nyi te sheh awˬ ma dawˇ nawˇ te laˬ leh, shu te sheh leh dawˇ nawˇ laˬ leh, pa la ma nu leh kawˇ shiˍ leh, a nyi hpawˇ ma mawˬ te laˬ, shu hpawˇ leh mawˬ laˬ leh, shu g'aˇ leh ca htawˇ yuˬ leh shu g'aˇ leh ca k'oˆ kehˬ te chaw teˇ hpaˍ ve nyi ma shiˍ haꞈ shuˍ jaˇ mehˍ. A nyi ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo nyi ma maˇ daꞈ sheh shuˍ jaˇ mehˍ. Okay, nyi ma shiˍ chi ve awˬ lehˬ, maˇ daꞈ ve lehˬ, piˇ leh nyi awˬ to teˇ to ve lehˬ daꞈ maˇ g'a vaˬ. Nyi ma shiˍ awˬ miˇ vaˇ awˬ kiˇ peˬ oˇ ceh mehˍ laˬ. Awˬ ciˉ g'a leh nyi ma shiˍ hk'aw laˇ ve oˇ ceh mehˍ laˬ. Nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo dawˇ taˇ yaˇ kaꞈ kaꞈ dawˬ nawˇ te yaˇ oˇ ceh mehˍ laˬ. Nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo dawˇ g'a yaˇ kaꞈ kaꞈ shaˍ a nyi k'ai yaˇ oˇ ceh mehˍ laˬ. Leh hk'e te pa taw, yawˇ saˍ laˍ yawˇ te pa taw, nyi ma shiˍ chi ve haꞈ yuˬ chi g'a leh, nyi ma shiˍ chi ve haꞈ dawˇ hk'aˇ daꞈ ve, a nyi k'ai tiˉ daꞈ ve law. A nyi Hkriꞈ yaˇ dawˇ nawˇ tuˬ, awˬ moˍ teˇ hpaˍ dawˇ nawˇ tuˬ vaˬ. Hkawˇ te maˇ te liˇ naˍ liˇ nawˬ liˇ shu beˬ shu k'ai liˇ shu kawehˇ kuˇ chehˇ liˇ, ngaˬ ve awˬ moˍ chi ve iˍ la mawˇ la tuˬ, daꞈ tuˬ awˬ ceuˬ haꞈ mehˍ ve ngaˬ maˇ te awˬ ngaˬ maˇ na haw. A nyi awˬ g'awˇ naˍ k'ai yeˬ kaꞈ maˇ kaꞈ leh saˍ laˍ, chi kehˬ sha ngaˬ dawˇ cheˇ g'a law. Shu na lo kuˇ chehˇ lo ve na lo k'ai, maˇ lo kuˇ chehˇ lo ve maˇ k'ai, maˇ hk'aˇ nawˬ g'a, kuˇ yeˬ hk'e te a ca dawˇ leh ca te leh ca g'a ca te chehˇ ve kanˉ chi ve hpehꞈ maˇ g'a-o. Shu awˬ baˆ ve g'awˬ hkawˇ te maˇ te leh a nyi chi maˇ laꞈ chaw a nyi, maˇ heˆ laꞈ chaw teˇ hpaˍ a nyi maˇ cawˇ daꞈ chaw teˇ hpaˍ a nyi awˬ pon daꞈ tuˬ maˇ k'oˆ haw. Ngaˬ naˍ g'a chi ve oˇ yaˇ. Yehˬ kuˇ tuˬ maˇ cawˬ te chaw maˇ k'oˆ, kuˇ tuˬ chaw ve biˇ law hk'e taw leh awˬ hk'e te ve, maˇ cawˇ tuˬ nawˬ a nyi ma maˇ shaˍ tuˬ nawˬ a, nyi ma cawˇ tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, caˍ laˬ kuˇ liˇ kuˇ, pehˬ laˬ kuˇ liˇ kuˇ, hkawehˇ te liˇ te leh awˬ hk'e te leh a nyi a la tuˬ, sha leh laˬ kuˇ tuˬ hk'e taw tawˇ hk'e taw a nyi ca laˬ tuˬ mehˍ. Ngaˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chi la mvuh la tuˬ kanˉ te yaw ce, tawˇ chi hk'e taw uˬ chehˇ mehˍ ngaˬ maˇ na awˬ yaˇ nyi hk'aˇ nawˬ ve oˇ hk'e te leh nyi ma awˬ hk'aw lo g'a dawˇ cheˇ law. Oˇ hk'e te leh nawˬ a nyi ve nyi ma shiˍ sheh tuˬ chi leh dawˇ cheˇ g'a ve te tuˬ kaꞈ oˇ suhˍ lo te k'ai tuˬ, liꞈ hpu hiˉ chi lo nawˬ k'ai gaˇ law. Bon kaꞈ shiˍ kaꞈ jehˇ daꞈ yaw awˬ moˍ awˬ hk'aw lo k'ai gaˇ law. Leh hk'e ve, a htoꞈ teˇ ceuˬ liꞈ bvuhꞈ law sheˍ leh, liꞈ hpu g'aw liꞈ hpu hiˉ kaꞈ miˇ liꞈ kaꞈ liꞈ hkawˇ kaꞈ teˇ hpaˍ leh leh paˍ nawˬ te gaˇ law hk'e te kanˉ chi awˬ hk'aw lo la te yanˇ htaˇ, nyi ma shiˍ chi ve haꞈ nawˬ taˍ leh a nyi gu leh a nyi taˍ piˇ pa taw leh, a nyi k'ai te yanˇ htaˇ teˇ ceuˬ le leh iˍ la mvuh la, liꞈ hkawˇ kaꞈ liˇ g'a te g'a piˇ leh awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ liˇ tawˇ hkawˇ na pa taw chehˇ sha miˬ cawˇ sha law ce hk'e te leh, awˬ bon hk'a pehˍ g'a law ce chi pa taw leh, oˇ hk'e te a nyi te te yanˇ htaˇ nyi ma shiˍ te tuˬ loˍ yaˇ. Chaw teˇ to awˬ hk'aw lo nyi ma shiˍ yaꞈ chiˉ kuˇ ve te leh, nyi teˇ hpaˍ laˬ, hk'aˬ htaˇ liˇ nawˬ leh law, hk'aˬ htaˇ liˇ nawˬ leh law, hk'aˬ htaˇ liˇ nawˬ leh law, a htoꞈ te leh awˬ shehˍ hpaˇ chi hk'e taw maˇ te yehˇ, a htoꞈ te leh nyi oˇ hk'e te maˇ te yehˇ, hk'e te leh oˇ hk'e taw maˇ k'ai yehˇ. Nyi ma shiˍ k'oˆ nawˬ k'ai ve leh k'ai yehˇ. Nyi ma shiˍ k'oˆ leh nawˬ dawˇ ve yaˇ peuˬ leh dawˇ yaˇ, nawˬ ca yuˬ ve yaˇ pa taw ngaˬ ca yuˬ yaˇ, nawˬ hkawˇ ve yaˇ pa taw ngaˬ hkawˇ yaˇ, nyi ma shiˍ k'oˆ yehˇ ve leh, hk'e te leh yawˇ k'oˆ yehˇ hk'e te ve, a nyi ve nyi ma shiˍ chi ve haꞈ hk'a nyi a dawˇ nawˬ te tuˬ k'o, te tuˬ kuˇ tuˬ yaw tuˬ teˇ hpaˍ leh, a nyi ma shiˍ chi ve cuˇ leh sehˉ g'a te leh hk'a nyi oˇ suhˍ lo teˇ yaw awˬ hk'aw lo k'ai le. Nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo nawˬ nyi ma shiˍ chi ve gu leh hk'a nyi sawehˇ ve ve, nyi ma shiˍ chi ve awˬ ceuˬ chi ve haꞈ dawˇ ve ve, nawˬ nyi ma shiˍ chi ve haꞈ taˍ ve ve, nawˬ gu hkawˇ naˍ yiˍ baˬ maˇ cawˬ. Naˍ paˇ kuˇ yeˬ. Yaˇ shawˉ shaˍ laꞈ k'awꞈ taˇ bon maˍ yeˬ, ca na leh kuˇ ve, nyi ma shiˍ kuˇ ve, yawˇ ve nyi na ve, nyi ma shiˍ ve chi hk'e kuˇ chehˇ law oˇ ve, k'awꞈ taˇ na hk'e kuˇ chehˇ ve, a nyi liˇ chi hk'e te oˇ leh yawˇ nyi ma shiˍ k'awꞈ kuˇ ve leh nyi ma shiˍ hk'e te pawˆ, hk'e te pawˆ k'ai leh, hk'e te ve, te pawˆ, kuˇ yeˬ leh, mehˉ hk'a liˇ shu naˉ hk'e naˉ hk'e te yehˇ ce ca mawˬ e, kuˇ yeˬ yaw leh ngaˬ daꞈ yaw ce teˇ hpaˍ hk'e te chi hk'e kuˇ yehˇ ce ve nyi ma shiˍ kuˇ e, nyi ma shiˍ kuˇ yeˬ kiˬ kuˇ oˬ, ca mawˬ e mehˍ shu naˉ hk'e te yehˇ ce, naˉ hk'e kuˇ yehˇ ce mehˉ shiˍ chi piˇ ve yawˇ liˇ k'ai leh oˇ hk'e te ca te ve, teˇ pawˆ kiˬ kuˇ k'oˆ leh, awˬ bon yuˬ k'ai k'oˆ leh nyi ma shiˍ oˬ leh, ngaˬ shiˍ ve k'ai leh k'ai, mehˉ hk'a shiˍ ve k'ai leh mehˉ hk'a ngawˬ ve peuˬ maˬ naˍ k'o kaˇ ve peuˬ hk'e te nawˬ k'o k'oˆ ve, teˇ pawˆ shu hk'e kuˇ chi hk'e te oˇ ve, daꞈ yaw ce teˇ hpaˍ a nyi awˬ hk'aw lo g'a te mehˍ laˇ. Leh hk'e te ve, yaˇ nyi a nyi awˬ to awˬ hk'aw lo chi mehˉ hk'a leh, naˍ hkawˇ leh, daꞈ paw leh kiˬ kuˇ laˇ k'awꞈ chi ve kaꞈ yehˇ yaˇ kaꞈ kaꞈ taˍ bon yehˇ k'awꞈ liˇ chi hk'e awˬ mehˍ. Teˇ ceuˬ teˇ g'aˇ haꞈ yehˇ sheˍ, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ haꞈ shuˍ sheˍ, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ shuˍ sheˍ, hk'e liˇ chi teˇ hpaˍ deˇ daꞈ chehˇ ve, awˬ shehˍ hpaˇ maˇ geh le a. Chaw teˇ g'aˇ ve, liˇ hinˉ ke lo ve, liˇ maˍ ke lo ve chaw, yaˇ paˍ nehˬ oˇ ve mehˉ cawˇ, mehˉ cawˇ yaˇ paˍ nehˬ cawˇ lo law. Hk'e te, shu nawˬ, awˬ ke caˇ lo nawˬ, awˬ ke tehꞈ nawˬ,